ndavye kuva Uburundi bwikukira gushika uyu munsi novuga yuko ivyo Rwagasore yaharaniye we yarabishitseko kandi nk'umugabo ivyo yakoze yarabikoze yabikorera igihugu yarabidusigiye nk'iragi ariko ikibazo twebwe dufise nuko iragi yadusigiye ntitwarikurikije na gato naho hantu dufitiye ikibazo abarundi kubera ko kuva inyuma Uburundi bwikukiye we yanka ibintu vy'indyane ariko twagumye turi mu ndyane abarundi twagumye twicana abantu bose bavutse inyuma yo kwikukira nta muntu nimwe nibaza ko araronka agahengwe k'imyaka 15 canke 10 adahunze canke atumvise bariko barica abantu mu Burundi no kuvuga yuko Rwagasore yaharanira ko kwikukira rero bituma ni nkuko twari kuba dufise umutuzo mu gihugu umutekano abavyeyi bakavyara bakaheka ariko kuva ico gihe ivyo yaharaniye novuga yuko abantu twavutse inyuma yiwe twaravyishe vyinshi nta kintu na kimwe novuga ko twakurikije mu iragi giwe ikintu Rwaruka twokora dufite ibintu vyinshi twokora ariko ikibazo nibaza ko muri twebwe conscience benshi ntibakundira kubera inyuma yiwe haba inyigisho zo gukunda amaronko gukunda inda novuga yuko gukunda igihugu byaragabanutse ukuntu yakunda igihugu twebwe ntitukigikunda nkuko yagikunda n'abandi bafatanije mu kurwanira intare kwikukira no kuvuga yuko twebwe rero Rwaruka ikintu cyose twokora twomanza kwisubira ko d'abord tukisuzuma tukaraba ni igihugu Rwagasore yakoze twebwe ni iki twokora kugira ngo duhonyore mu birenge bya Rwagasore dushobore kuvaho dufite intaye kwikukira ikintu twokora twebwe gushika umunsi biracagoye Rwaruka kubera ko twa dufite inyigisho twakuye mu miryango canke imigambwe twagiyemwo Rwaruka gushika umunsi baratwishe mu mutwe hasigaye nibaza ko ikintu gisigaye nuko muri twebwe twosubira inyuma tukibagira ivyo batubwiye hama twebwe nyine tukaraba igihugu uko kiri aho kiri naho dushaka kukigeza kubera ko aho kiri ubunye novuga ko kiri ahatemba rero nahacu Rwaruka yuko twisubirako ivyo rero biragoye kandi n'ubu mu Rwaruka kugira ngo twisubire ko hari abandi bantu nubacigisha y'amacakubiri aho hantu twafite ikibazo gikomeye ariko nta kwihebura no ngarutse inyuma gatoyi no kugihe ca Rwagasore hari abatashaka ko Burundi bwikukira rero natwe ni intambara tukwiye kugwana tukaja hamwe tukiyumvira icokorwa tukareka kugendera kuri bya bintu abanyepolitike benshi batubwira kandi usanga bafise inyungu zabo bariko barakingira